enfant, de comprendre ses souffrances, de sentir sa vulnérabilité. Alors, pourquoi en est-il autrement pour un adulte? Au cabaret, nous croyons qu'une personne peut changer si on lui donne les outils, qu'elle a l'ouverture nécessaire pour les recevoir. Pour nous livrer avec justesse l'émotion de ces textes, nous avons fait appel à 3 comédiens et comédiennes chevronnés qui, se sentant interpellés par le sujet, ont généreusement accepté notre invitation. Je vous demande d'accueillir chaleureusement Debbie Lynch-White, Luc Guérin et Élise Guilbeault. Merci. Vivre sa vie comme on l'entend, laisser place à l'enfant. Reconnaître qui nous sommes, se laisser guider par les joies d'antan, faire jaillir la lumière de nos cœurs battants, obstruer le temps. Laisser place à l'enfant, croire en ses rêves, devenir grand, mur à mur, peindre ses soleils, devenir grand. Simplement l'enfant, faire jaillir la lumière de nos cœurs battants, obstruer le temps, laisser place à l'enfant. Comme dans nos cirques d'antan, rire du clown dansant, respirer simplement, simplement en pensant à l'enfant moi. Si jeune et si fragile, tu portes déjà le sort de la terre sur tes toutes petites épaules. À peine tes yeux ouverts que tu perçois la lumière de la terre. Enfant de l'humanité, ton souffle saura changer le monde. De ton âme et de ta quête ancestrale, tu seras enfant cristal. Du noyau du socle de la terre, tu éteindras les feux de l'enfer, laissant présager un monde meilleur. Celui que tu auras porté à cœur, enfant de l'humanité. Il est le temps de tout changer. Enfant, dans mon berceau d'argent, un doux parfum de fleurs parvenait à mes narines. Je me rappelle encore ce doux sourire féerique qui émergeait devant moi. Une douce main effleurait ma petite tête. C'était ma mère. Malgré mes jeunes yeux, je percevais la silhouette d'une femme resplendissante. Le portrait d'une femme comme toutes les autres, mais à mes yeux, la plus belle des fleurs. Ma fleur maternelle. Soir d'angoisse. Tout bouge tellement vite autour de moi. J'essaie de comprendre pourquoi les grandes personnes sont toujours en train de courir. Pourquoi le soir, quand j'arrive de l'école, mon papa n'est pas rentré. Maman me dit qu'il est en train de travailler pour qu'on puisse manger. Mais moi, tout ce que je veux, c'est qu'il vienne jouer. L'heure du dodo est bientôt arrivée, mais papa n'est toujours pas rentré. J'entends maman pleurer, mais elle me dit de ne pas m'inquiéter. J'espère que demain, papa sera rentré. Quand je pense à toi, à qui à toi? Toi qui voulais si simplement me voir grandir, moi, ton enfant. Tu parlais si fort que je ne comprenais pas. Le bureau t'appelle. Pas de temps pour moi. Trop de travail pour toi. Me laissant grandir seul sans toi. Mon modèle de droiture, de l'encre sur du papier. Si j'avais une histoire à raconter, tu ne saurais pas. Père absent, père manquant. Je m'ennuie dans mes histoires. J'ai de la misère à trouver ma voix. Non celle que tu vois, mais celle de ma foi. Quand tu me regardes, tu ne vois pas de tracas. Hélas, il en est autrement. Ce qu'il y a de caché derrière une personnalité déguisée, c'est un enfant qui souffre à chaudes larmes. Son passé l'a marqué avec tristesse, mais avec son courage, il y a fait face, malgré son orgueil, sa solitude et ses angoisses. Cet enfant a peur, direz-vous. Oui, peur de l'avenir, peur de lui-même, peur des conséquences de la vie. La peur a grandi
Et l'enfant ne voudrait pas qu'on l'oublie, qu'on se moque de lui, car il ne voudrait pas faire de mal à autrui. Il fait face à la vie qu'il n'a pas choisie, mais celle qu'il vit. Grandissant de souffrance, l'enfant pleure parce qu'on lui a menti. Dites-lui un seul mot, démontrez-lui un seul geste pour lui faire croire en ses rêves. Il se voit grandir par l'exemple de ses parents. Il grandit par sa volonté d'apprendre. Trop jeune ou déjà trop vieux, il saura vivre. Ô toi, mon enfant, qui est mon eau, qui est mon pain, tu étais mon rêve et maintenant mon chemin. Du sourire qui se dessine sur mon visage à chaque matin, de tes pieds et tes mains, tu en es l'artiste, car tu le peins. Comme le vent qui souffle les épines du sapin, de ses glands renaîtra son semblable pas très loin. Et de toi, mon bel enfant, toi qui as changé mon destin, tu as refait de mon cœur un nouveau repère sans chagrin. Tes éclats de rire me font ressentir à nouveau tellement vivant, et de pouvoir croiser tes yeux scintillants me font tout chaud en dedans. Je serai ton éternel serviteur, ô toi mon enfant, ton plus fidèle adepte, et ça jusqu'à la fin des temps. Tu es pour moi le soleil de tous mes instants, même de loin, ta lumière m'éclaire en tout temps. Tu es la première personne à qui je pense chaque matin en me levant, et je m'endors avec le sourire grâce à toi chaque soir en me couchant. Ce que je dois te dire aujourd'hui, ce ne sont pas des menteries. J'ai été absent plusieurs mois au début de ta vie. Ce n'est pas par choix. Crois-moi, je t'en supplie, car ces jours ont été sans toi que plus gris. L'esprit tourmenté bouillonne dans ma mémoire des images obscures d'un passé traumatisant. Au moment présent, mon cœur saignant, l'esprit mortifié de honte et d'angoisse, le cœur aux aguets, la gorge serrée, les poings fermés, le passé a refait surface et laisse sa trace au présent. Il me faudra calmer les feux de mes vieux volcans. Mon corps ressent le poids de tout mon vécu. Je revois ce temps qui jadis me faisait sourire. Chaque jour fut défi, même quand j'étais foutu. Je prenais le choix de considérer ou de tenir. Notre passé nous fait écrire le commencement, une histoire qui ne relève du sort des autres. Le début d'une aventure qui n'est enchantement que si nous prenons bonne décision, entre autres. Le temps est unique et éphémère, ne revenant pas en arrière. Il ne nous donne pas la chance de réécrire notre histoire passée. Mais nous pouvons changer la voie choisie, promener derrière pour en faire un futur meilleur, laissant une génération marquée. Le temps nous presse, maintenant, et pourtant, être ou n'être que soi, envers ou contre soi, laisser place à l'enfant. Voyager de rêve en rêve, imaginer le temps, simplement en lui souriant. Je me regarde dans le blanc des yeux. Je perçois un être sensible, bafoué et garroché dans l'espace-temps de la vie. Les circonstances ont fait que ce petit enfant en moi qui rêvait grand a dû rapidement laisser ses peurs et ses pleurs pour s'armer devant les innombrables défis que la vie lui réservait. L'enfance a laissé place à une adolescence bourrée de tourmentes, d'illusions et de drogues. Dans ces mondes parallèles de ces paradis émotionnels, j'ai perçu des visions qui m'ont amené aux réflexions poétiques de l'adulte que je suis devenu. Au présent, il reste une partie de cet enfant qui rêve grand, tout autant que de cet adolescent mécontent qui pense autrement des grands. Aujourd'hui, j'en suis au tournant de grands changements. 30 ans ont passé. Tout petit, tu es resté dans mes pleines grandeurs. Comme dans mes peurs, tu étais là, somnolent, au fond de moi, derrière les rides de mon malheur d'antan.
Même au moment dur, tu étais présent. Tu as eu comme fardeau de m'avoir comme égal. Aujourd'hui, à l'instant, j'écris une lettre à l'enfant, lui rendant les sourires de ses 5 ans, pour n'en faire qu'un avec le moi présent. Je le prends par la main et commence à traverser le chemin qui nous mènera à notre paix intérieure. Je suis altruiste par nature, mais je m'étais égaré. À 37 ans, j'avais perdu mes repères et j'étais en voie d'autodestruction. Aujourd'hui, à 44 ans, en prison, loin des miens, après tout ce que j'ai appris, après tout ce que j'ai vécu, je ne vous dirai pas que j'ai changé parce que je suis la même personne, mais je peux vous dire que je me suis amélioré comme tel. Je suis mentalement plus fort, plus mature et plein d'espérance. Je retourne chez moi avec mon épouse et près de ceux qui sont importants dans ma vie, ma famille, mes vrais amis. Parce qu'après tout, j'ai pas perdu mon temps entre les murs. J'ai beaucoup appris et j'ai beaucoup à donner parce que j'ai décidé d'être le maître de mon destin. Laissant ma tête se transvider des assauts brutaux du passé de ma mémoire, je laisse loin derrière ces émotions de mon avenir. Je laisse bercer l'eau de la mer de mes yeux afin que ces larmes mettent fin à mes mélodrames. Au bord de l'île de mes tourments, je fais un signe de la croix, enterrant de ce fait ce passé ardu, laissant place à une meilleure vie. Je reprends le bateau de mon avenir, en route vers les chemins encore inconnus de mon histoire. L'espoir renaît enfin, au creux de mon chagrin. Seul le temps guérira mes plaies et retrouver enfin un peu de paix.